Кылгын авылының Үҙәк һәм Комсомол урамдарына 3 чакрымдан ашу асфальт түшәлеү тамамланды. Комсомол урамындагы ремонт эшләре территориаль заказ программаһына ярашлы башкарылды. Финанслау республика катнаһыннан һәм уның 1% ярымы урындагы бюджеттан бүленгән. Үҙәк урамга асфальт Башкортстан Республикаһының юл хуҗалыгы идаралыгы ярдәме менән түшәлгән. Район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов ауылдаштарының шатлыгы менән ихлас бүлеште. Очень радостное событие. Я здесь вырос, ходил пешком, на велике катался, потом на машинах. И каждый раз, когда приезжал, думал, когда же будет асфальт. Үҙәк һәм Комсомол урамдарын асфальтлауды Башкир Автодор акционердар йәмгыяте башкарып сыҡты. Район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов юл хуҗалыгы хеҙмәткәрҙәре көне уңайынан Башкир Автодор акционерлык йәмгыяте генераль директоры Илдар Юлановка, Стәрлетамак юл ремонтлау бүлеге начальнигы Хәлим Сәғидуллинга, Башкир Автодор акционердар йәмгыяте генераль директоры урынбаҫары Динар Валиевка мактау грамоталары тапшырды. Ҡолғоналар яңы юл өсөн шатланып бөтә алмай. Бындай матур юлдар беҙҙең ауылда булыр дип уйламағайныҡ та. Хәҙер инде теләктәребеҙ тормошҡа ашты, тип ҡыуана улар. Беҙҙең ауылда бөгөн матур байрам булды. Бик матур итеп урамдарға асфальт һалдылар. Ҙур итеп рәхмәт төҙөүселәргә, һалыусыларға, ашатҡан ашнаҡсыларға, өйләрен сдавать итеп торған кешеләргә ҙур рәхмәт әйтергә уйлайым. Мына шундай иң төпкөл ауылда ҡасандыр асфальт булыр тип хыялланғайнығыҙмы, уйлағайнығыҙмы? Бәлкем дә аны уйлап та булмағандар инде, был тормошҡа ашты. Кешеләрҙең уйлары, йәшләр уйлашҡан булғандарҙыр, өмөт иткәндәрҙер. Шул хәтлем тормоштың яҡшырыуына ҡыуанабыҙ, шатланабыҙ. Мына сынапта дөрөҫөн генә әйткәндә, беҙҙең ҡолғона элек-электән төпкөл ауылдарҙың береһе булып иҫәпләнелә бит инде ул. Хәҙер мына ҡарап торам да, башҡа ауылдар менән сағыштырам да, бер дә беҙҙең ауыл хәҙер төпкөл ауыл түгел ул. Ул бик алға киткән, бөтә яҡлап та үҫешкән ауылдарҙың береһе ул. Шуға ошо ауылда тыуып үҫкәнемә, ошо ауылда йәшәгәнемә бик тә бәхетлемен. Шатлығыбыҙ ҙур. Ауылдаштар шатланабыҙ, һәрбеҙ шатланабыҙ, сөнки хәле әҙергелә әйтмесләй цивилизацияға яҡынлашабыҙ бит инде. Ишембай районының Ҡолғон ауылында хәҙерге ваҡытта 350 йорт иҫәпләнеп, унда 900-дән артыҡ кеше йәшәй. Ауыл йылдан-йыл матурлана, төҙөкләнә, яңы урамдар ҡалҡып сыға. Йәштәр туған яҡтарын ташлап китергә ашыҡмай. Ошонда төпләнеп донъя көтә, йорттар һалып керә. Ишембай районының иң төпкөл ауылдарының береһе булған Ҡолғон ауылы урамдарына асфальт түшәлеү ауылдың матур киләсәгенә бер ишара ул. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре.